nok ni wak no buini mala wak moi malai na ni tlangai wak sala bai war jagai sago dukhu manjak purnima kolai mungi khoroksa hamjeu pati mungni yaglo hamjung no khairok jagai ambasa hangkor sakam nogo tuwi phaika amchani khoroksa khaka hamborok pati mung sangrong salo ambasa bukhasteni don chingruwa jakami amchayo sangrong salo nok ni wak buri no kamini te khoroksa borok ni nogo buini mala wak bai malai na ni tlangmani ambasa don chingruwa jakamini purnima kolai mungi khoroksa hamjeu phiaba paithago buini wak mala no khawi kabuna ni naimani jarawa bono yakungo wari rikha khana ni naijungnai o wak sala abo bai bini yakungo kotorma khe ksa thangka phiaba kebo bono sakam nogo tubunai krui aboni bagai diborsa nogo no klai tongkha o hamjeu paithago hamjung no khairok jagai ambasa hangkor sakam nogo tuwi phaika amchani khoroksa khaka hamborok rizaka aro bono sakam ni sepsap Taiwan kah? Mungtamo? Para biar? Purnima kolai te bono sakam nogo tubunai borok kamini borok rok ni chuba chubai biti burai manmani yagulo haino nogo kifuli tlangka o hamjungno ambasa ni simi shekorni kok thum chin khorang